Лента микрорайонта шкул ҫук, Николаев урамӗнчи картишре каяш купаланса выртать. Сусӑрсем машина ӑҫта лартмаллине пӗлмеҫҫӗ. Ку тата ытти ыйтусем тӗп хулара пурӑнакансене пӑшӑрхантараҫҫӗ. Кун пирки вӗсем хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑшӗ-пӗрне вара тӳрремӗн хуравлама май килмерӗ. Тӗрӗслевсем ирттермелле терӗ вӑл. Шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Богдан Хмельницкий урамӗпе вырнаҫнӑ 80-мӗш ҫурт тӗлӗнче чарӑнма юрамасть текен паллӑ вырнаҫтарнӑ. Кунта пурӑнакан сусӑр ветеран мӗн тумаллине пӗлмест тет, штрафсем тӳлесе пӗтереймӗн тесе хушса хурать. Алексей Ладыков кунашкалли пулмалла мар терӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тӗрӗсмарлӑха уҫӑмлатасса палӑртрӗ. Лента микрорайонта халӑха шкул ҫукки пӑшӑрхантарать. Пӗлӳ ҫурчӗсене тӑвассипе халӗ хулара ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал Волжский 3, унтан Ҫӗнӗ хулапа Садовый микрорайонсенче пулсан Лента тӑрӑхӗнче шкула 2021 ҫул тӗлне тума пуҫласса палӑртрӗ хула ертӳҫи. Николаев урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра пурӑнакансене вара тасамарлӑх ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Кунта вырнаҫнӑ каяш пӑрахмалли лаптӑка Николаевский суту-илӳ комплексӗн ӗҫченӗсем ҫӗрӗк улма-ҫырлапа тултараҫҫӗ-мӗн. Шӑрӑх ҫанталӑкра пӗтӗмпех юхса тухать. Тавралӑха сывлама ҫук шӑршӑ сарӑлнине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Роспотребнадзора кун пирки ҫырнӑ, анчах хурав хальлӗхе илеймен-мӗн. Алексей Ладыков кунашкал хӑтланни киревсӗр пулнине палӑртрӗ. Паян-ыран ыйтӑва уҫӑмлатма шантарчӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче, паллах, пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса параймӑн. Анчах вӑл хулари лару-тӑрӑва тепӗр хут хаклама май парать. Ҫавӑн пекех специалистсемпе тӳрремӗн ҫыхӑнма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.